Pini kopi athesi pherangke kachepapon lo? Oh, kardom, aphrangsi neli Robising Ronghang, neli Howraghat APHLC General Secretary klem abangphu. Pini tongsekot pen neli pherangke kehangpon nangkok alamthe pi ke lahenlo. Patumi het tarik 22 Agosto bangso chiklo. Alamthe pi abangke chingnek meme lapen manghu meme. Ta kemanghu nangji ta thang adim ta ave. La resignation kachepipon Mahamaya constituency pen bang 11 pu a-osomar atum APHLC pusi pachekrong. Lasi dak neli puponji abangke laso a-mechanism mate laso a-policy ke lake non het jong party kimi kesengji pu mate APHLC pen kesorpontang Tuliram Ronghang along 30 crore kachedil rat apharlo kachojor abangphu akehai Rajen Timung atum a-team abidi langno si lake keklem. Pilo ma pulo tangte laso a-resignation kachepi a-date lake patumi 22 August 2025. Lapen latum ka-address ta APHLC Central Committee aphansi ka-address. Sitame laso a-resignation arpu kache-o alo a-letter pini Central Committee a-President J I Kathar sir arideng le kepidam kali. Pini je resignation chepiji pulo tangte APHLC a-Central Committee atum komatlo, amaiphu komatlo, J I Kathar sir. Pulo tangte pini J I Kathar sir arideng palele pinsi alangtum social media along paklanglo je APHLC pen jengtoi jengnilo arpu kache-o mane Rajen Timung aphan kesor aphan ajoine. Mane lapuson mane monit aphan in kosonlo kepamanghu asai. Mane Rajen Timung aphan kesor aphan ajok. Mane nonke rat atum Rajen Timung avedet amat APHLC along ke aning thedetlo, lapen aning ingsamsedetlo, laso apotsi pini abangke resignation mate arpu kache-o jengtoi jengnilo pu laso a-web laso atomon kepajapji pu kebor-i lake Rajen Timung akehai abidi lo pusi neli ahin pen jongdam nangkok. Athe a-letter ketokpi ta Rajen Timung atumsi lake laso a-letter si ketokpi. Lasi dak neli pudamji abangke ladak aphrangsi amen do lake Jirsong Killing, Bhek Killing arong. Jirsong Killing ke lake APHLC kali. Kedamtang 2021 neli MAC election kethur ahut tame lake APHLC aphan le vote kepi kali. Lapen pini arni anta APHLC aphan le vote kepi kali. Laso oso ke pachuhet ta, la Jirsong Killing pu a-oso ke lake pachuhet Mahamaya constituency along, Rasinja Aklam along Lunsing Teron, EM Lunsing Teron mass joining kepipon ahut tame laso oso ke social media along nangtum theklonglo tangte, langlo tangte theklongpo. Hala dak ta alangli ke APHLC amen pen pusi kachekrongsi alangli hadak je kejoin dun. Sitame already laso oso ke aphrang pensi BJP. Tame non abangke ako Tuliram Ronghang along pen ta ako tangka cho-en dunsi ako non abangke ako Rajen Timung along ta tangka kacho-en dunji abang ako Rajen Timung abang tangka nangcho-en dun neli along ta pu abidi thansi ako alangli amatsi APHLC pachekrongsi resignation letter ta alangli amatsi ketokpisi patumi kepaklang. Lata Central Committee APHLC amaiphu J I Kathar sir along le keche-submit dam ta kali, arideng le palit dam ta kali. Mane tovar hatbar social media along paklanglo je APHLC Mahamaya constituency pen ta lapu-an abangphu a-workers ke chirianlo. Lake pilo ma rat aphan kepamanghu. Pen ako dolang Khorsing Bey. Khorsing Bey akai DOC along APHLC along nangklemdun tahailo. Sitame laso a-oso ta already paju Rasinja Aklam alongsi Lunsing Teron akehai along ari cherungdun-etlo. Lapen tangka ta cho-endun-etlo, non alangli ke gari, bike akimi vek hoilo. Lake nangtum non thekdam nangji. Sitame Tuliram Ronghang along tangka kelongdun amek plengple si ako non puthot Rajen Timung akehai along ta ako tangka kangsokdunji. Hala 30 crore atangka dokok mati odi. Halaso tangka kangsokdunji aphan si ako pini Rajen Timung kapinkhat ateng pen alangli kroidunsi resignation letter pachetoksi social media along paklangloji, Mahamaya constituency pen APHLC a-workers resignation. Lata rat aphan pamanghu. Lason athak si anuttin tame dak Congress along klem abang pu la Sarik Timung PS. Sarik Timung PS alongsi do labangke, lata Congress alongsi klem. Lapen dak pini neli ketheklong anta APHLC along nangklemdun plum pu a-workers akali. Lahei atum ke lahei osomar atum ke pini kosonlo BJP puta chinine, Congress puta chinine, APHLC puta chinine, tame pini APHLC pu pachekrong bor-isi resignation a-letter tokpisi social media along paklang. Labangke pilo ma, aphrangsi abangke Rajen Timung a-policy lo lake. Mane rat aphan kepamanghu asai dordelang. Laso asai keklem abang non anta alangli ingtontelang. Lasi dak neli puji abangke APHLC aphan kepaphukdakji, APHLC amen Karbi Anglong along kepavedetji, kepaklem un-edetji pu aphan abatai batai klemlo. Kechengsi ke Zonal Terang, alanglitum tame klemlo APHLC Zonal Terang team puta cheseng. Tame halaso alanglitum ta chiklo ejon jonni Tuliram along pen tangka chovan mat klemlo, un-edetlo, aphi abangke duntap dunphrulo, non abangke Zonal Terang ta hemton lo. Sonda thaksi ako vangbom, vangbom, vangbom nangingtangbomlo. Ako pini James Hanse, Peter Tisso, Kongrongpi atum ta so APHLC thot aphan, J I Kathar a-leadership mate J I Kathar aphan kepatot longji aphan bor-isi alanglitum ta APHLC NGO pu nangsenglo. Tangka poisa pen public meeting nangpilo. Tame alanglitum ta un-edetlo. Non abangke ako pini Rajen Timung lethot tame APHLC aphan kepaphukji aphan, rat akachesong kepaplengpledetji aphan, J I Kathar a-leadership kepatikukji aphan, ako pini Rajen Timung tame pini Tuliram Ronghang along pen 30 crore atangka chedildunsi pini non along keklem pangchenglo lapen lahei abidi langno tame klemlo. Seta neli puji abangke, nanglitum jonghele APHLC aphan bidi kanglim pen nangklem lapen J I Kathar a-leadership aphan Karbi Anglong along pen kepavedetji pu laso kemang ke lake nanglitum arnam nangkroikre nanglitum aphan. Athe pilo ma pulo tangte, pini J I Kathar sir nangkejapon APHLC Karbi arat mate inglong aso arat rengvek nangji pu laso kematha ke Karbi arat along ta arnam do. Apotsi arnam kaike ta nangcherapdun, lasi bidi langno keklem atum aphan anke non bisar bomlo lapen angthek ta longbomlo. Seta neli puji abangke, pini madu le laso asai choklem pusitame, ilitum matha nangji abangke rat aphan. Rat aphan aphrangsi mathatha. Rat aphan chemathatha. Pini APHLC amahang nangkethek pen Karbi Anglong along, pini APHLC a-motto, APHLC rat aphan kethan kemum, pini lahei aning kedok aning kethe ajoksi pini APHLC along, pini mei meeting along punon, pini sikai isi hini, pini hithi kulat kachobidun ba lo han choyor chot atum pusitame ilitum cherapdun. Parsi het Diphu rongsopi along mass rally kepado, laso kachesong ahut tame pini Diphu ahithi along lo han kachojor ili Karbipi, Arlengpi hai atum alanglitum kachesong arat atum aphan lang ejoivet tame alanglitum akhei adak pen pini nangkepi nangkebak. Te lahei arat aphan pini chingjinso sedet nangpo ma? Pini lahei arat atum ilitum aphan sikai isi hini nangpidun pen ke, kecho ahormu nangpidun ke, nangtum tangka poisa cho-endun inut pu tong ilitum aphan nangkerapdun ma? Kali, ilitum aphan lang ejoi, sa ejoi, poisa sikai isi ilitum aphan nangkerapdun ke, APHLC akachesong kemang mesen apot, laso kemang jongsi chun pulo tangte ili Karbi mate inglong aso atum Akejok vanlongpo. Mo isu isu arni tame lapen elongri elongpat ta theklongpo pu. Laso aning nangkachethedun, laso akachesong mesen pu aning nangkangsamdunsi pini sekai sehini lapen lang ejoi sai ejoi tame ilitum aphan kerapdun. Lahei apot pi pulo cheteng-etlo ma. Laso apotsi pini madu le laso abidi langno klem pusitame lake Arnam bisarji, lasi mo Arnam kabisarlo pulo tangte mo alanglitum ajat achipu thekthedetji lapen mo adim aklong an tame avedetji alanglitum. Laso apotsi kadokave Karbi Anglong arat, atok ano arat aphan tame neli pini dak media through di pen pachinilo, lapuson kemanghu, rat aphan nangkepamanghu, rat apharlo kachojor, lason a-leadership aphan ke ilitum nahok adim ta pekpedet nangji. Kali pulo tangte ilitum sungvik sila. Lasi neli kaiketa ningjeverlo, ilitum kechokche abangphu abangphi aphan ke pangtheklo pulo tangte ilitum adim aklong pekpedet nangji. Ta ilitum arat atum manghudet mati, tangka poisa dochomlo pu tangte chokchedet amonit aphan tame adim aklong pekpo, hala aphan tame achethe pabang longlo pu, lahenlo ilitum akachesong abang success chedet, chunchedet mati. Laso apotsi non abang ke ilitum ta hako ason luver nanglo, ilitum ta reset nangpo. Athe APHLC akachesong Karbi akhei mate Inglong aso aphansi kachesong, laso akachesong along batai batai nangpabokdunji aphan ke klemlo sitame pini Arnam dokok ajok pini APHLC akachesong nangthak un-e, nangpabrek un-e, laso akachesong chunvekji, plengvekji, lasi kadokave arat atum tame bangso akachesong along nangkacheto nangkacherapdunpetji lapen non la bidi langno keklem tap, jitu la rat aphan nangpamanghu tap, laso along ke ilitum ining mate emek eno tame chebidundedet nangji. Laso apotsi neli kadokave aphan tame ning thelo, lapuson keklem tap atum aphan Arnam le pabisar ona, lapuson rat ajakong, rat aning kachethe aparty aphan, ako rat aphan ako aning kepabop thu, laso kemathaver, laso abangphu bangphi asongjapo asongjapi aphan ke Arnam le pabisar-ik na. Kardom, neli pini lamthe ke langcheng tong.